iti tinawen nga maited ka digiti kakailyan nga may prioridad digiti pagpabasa ti kolehiyo. No ti kastan o iti baka nga maited ngamin akit mapaganak no dapat nakabalin na so nga nang pili tayo babayin to opisina ti Department of Agriculture dete ang nganin nga mabalin nga madakayan tapno no kasta no mapaduda di ka ada siya sagana nga pangalaan da ti gastusin da ti nadagsan ngamin nga dinggen nga diti sitwasyon di nga numabalin handa nga gisalsal da iti dagdagada ang runa ka digiti pagtatalunan da nga iso ti paggapan ti pagbiag ken pangsuporta ti pamilya so mapaduda detoy di ka sigod nga da pangalaan no ka no masapul daw ni nang runa ti nagpabasa da kadagiti anak da in line with the goal of this administration, this municipality nga numabalin ada na isang professional ti kada pamilya. Nasod ka doon sa salito? More or less mga 70. 70? Okay, 70. Okay, 70. 6 to 70 kada barangay. So nga, tinawamit kit dito, inurgimi di last year. So, tinawin-tawin na ada maited kada so nga ti unak giti daddo mga naududi nga naikan oray ta hantomet nga makibinnunutan digiti sumarsaron non digiti nga naikan ket umuna nga duwa nga tawenin so tinawen met so nga aduda nga minan digiti estudyante tayo so maragragsakan tayo oray di kadayo nga barangay ket adudan nga basa ti kolehiyo. Siya sino ko no anak kategory na dagiti nagkakana ko? Iyon na, dagiti makasapul unay. Ang moment, dagiti bumarangay kan barangay officials tayo, so dati adada nga maging kabisado ti panagbiag ti barangay. Dagiti talaga nga indigent nga talaga met nga masapul na unay deserving students. Dagiti pillion met, dagiti barangay officials tayo. Di sistema dandaduma digito nga indigent halos agpapadamit ti sitwasyon nga narigat si panagbiag ken pinagpabasa tapno mas fair ti pampamayan dagiti barangay officials tayo nang roy ti kapitan pagbibinunutin dayda. Tinawen met detoy maited adamit digiti sitwasyon nga mayon una digiti ag fourth year, third year rin, dapat no may kantigon daway. Ngayon, no hanggaman nga may kanadamat pala kita anak da iti senior high school o junior high school. So, adan to met latagon daway dati tunggal may isa.